Thank you for coming to the KMD Forum Impact Talk. Today we're going to talk to alumni, people who have graduated from KMD. KMD 卒業して今なんか社会人になっていろいろ活動してる人たちが集まってるから皆さんの話は聞きましょう。これができるだけ英語と日本語もちょっと切り替えでやっていきますんでそれでちょっと両方ともダメになる時もあるんだけどそれもちょっと勘弁してください。Please excuse my English and Japanese because when I speak both they both get bad.So today's panelist I'd like to introduce is Futa Asada and Takahiro Fujimoto, and I just call Chendi, but Lufita Chendi Tika. And we also have here Reiko Shimizu. And みんな違う時卒業したのはもうそれはもう話しましょうね。はい。ですね。And also what's really nice about KMD is it's 結構国際的日本人なんだけど彼がオーストラリアでよく住んでてからすぐでも英語もバッチリだからね。And Chendi is from Indonesia, I'm from New York, so let's continue. Okay, 浅田さんちょっと自己紹介してくださいね。はい、わかりました。KMD のところからじゃあ自己紹介させていただきます。皆さんこんにちは。浅田風太と申します。本日はよろしくお願いします。私は2019年の春学期に KMD に入学をしまして、そこからEM と呼ばれるエンボディードメディアというリアルプロジェクトに所属していました。で KMD にいた頃には僕バンドマンをずっとやっておりまして、音楽とそれこそ身体性の技術を掛け合わせた研究をやっていました。で21年に修士を出まして、21年の6月ぐらいに現在やっている株式会社ハウディという会社を創業しまして、現在、会社としては3年目になります。でハウディではですね、人に優しく地球に優しい、社会を実現するためのスマート化技術を開発する、会社でして、IoT とか AI とかそういった技術を活用しながら、いろいろな事業をしております。皆さんどうぞよろしくお願いいたします。ちょっとだけ英語で説明してあげてくださいね。My name is Futa Asada and I'm a CEO of Howdy. And Howdy is a company for the smart society through using the IoT or AI technology. So nice to meet you. So彼の会社が Howdy is HAUDI、はい、もう目の映るように Howdy がもうちょっと詳しく説明する必要ある？後で、後でいいですか？ OK 彼がなんかバンドの演奏してる画像ですね。はい、OK タカ It's your turn。 はい、はい、はじめまして皆さん、藤本隆弘と申します。彼の半期後に、入学したので自分は2019年の秋学期からの、入学でしたと。で KMD ではですね春学期は日本語プログラムとなっていて秋学期が英語プログラムというふうになっております。はい、なので彼が日本語プログラムでやった内容を半年後に英語プログラムで同じことやってる。ただちょっと変なところが4月の時点からちょっと自分暇しておりまして勝手に授業とかに潜り込んでちょっとフライングで授業を受けたりしちゃってました。はい。でですね、今はですね、研究ではブルーライトっていうのが起きる前に浴びると起きやすくなるのではないかっていう仮説のもとにちょっとそういうデバイスを作ってみてですね心拍数から睡眠深度が上がっていくのかどうかっていうのを、測ったりして効果があるのかっていう研究をやっていました。Okay, now do the whole thing again in English. Hi everyone, my name is Takahiro Fujimoto. Call me Taka. I entered KMD in 2019 in the autumn batch, and there's a spring batch where he joined, and there's an autumn batch where I joined.
And the spring batch is conducted in Japanese, and the autumn batch is everything is done in English. So and so I started KMD half a year after him, but I had a lot of free time before I started the program, so I went into his class, when I wasn't really in KMD yet. But yeah, Professor Waldman. We could talk more about that later. The school, I don't want you to get the impression that we don't have rules, but it's actually a very free to learn environment. You can take a class even if you didn't sign up for it. You can pretty much have access to all of the education and all of the professors. So I was actually a researcher in Professor Waldman's project. That's why I was early in. そう、日本語で説明します。もうちゃんとしてる大学院ですけど、もう入ってみると結構自由に動ける環境です。なんか他の授業にもそんなになんかちょっとだけ入ったりするとか、全然もう自由に動けるような環境なんで、すごくもういいでしょうね。はい。フライングしてた理由は研究員として半期早く入れてたから、一応リーガルに入れてましたと。そうそう。もう修士生、master students are the 修士生 and the 研究員 is a researcher, so you have two opportunities to engage with the school and with the real projects. Also, tell us about your research in English. You didn't do that yet? Oh, yeah. While I was in KMD, I was researching about blue lights and how it impacts your sleep. But I was looking into how it will positively affect your waking up experience. And I created a device which turns on like an alarm an hour before you wake up. Well, an hour before you designated to wake up. And I was checking the heart rate to see if your sleeping stage went up or no. That was my research. ありがとうございます。OK、チェンディ。OK。日本語で？日本語でいいよ。もう日本語。それで英語、バハサでもいいよ。バハサでもいい。皆さんこんにちは。はじめまして、チェンディと申します。私の出身がインドネシアで、日本に住んでいるのはもう6年目です。じゃあ英語で。Okay, hello everyone. I'm Chendi and I'm from Indonesia. Nice to meet you. I first came here in 2017 as a master's degree student at KMD. I also got a scholarship from Mombuka Gakusho from MEXT. From master's until PhD. So I did my master 2 years and then PhD 3.5 years at KMD. So I just graduated in March 2023. So this year, I think I spent 5.5 years at KMD. And my research, this is for my PhD research. So I joined Creato project. And my research was about how we can communicate with electronic devices like 炊飯器 so どうやってなんか感情交換してるとか and then like how can we understand more the way that we use the electronic devices. So that was pretty much my research. But I also did my research when I was a master's student. It's pretty different compared with master's and PhD. So I studied in Samkara under Professor Matthew, and I researched about how people can get away inside Shinjuku Station very easily. So that's two different researches, but that's something that I learned a lot, and what I like here in KMD. Well, that's all. That's also, if you're considering KMD, the most important thing. KMD stands for Keio Media Design. それ日本語にするとメディアデザインなんだけど、デザインが、なんか美学的に考えるんじゃなくて、問題を解決する方法を見つける定義ですよね。だから入ってくるとそんなにデザイン授業はもうほとんどないんですよ。これも問題解決ですからね。
だからもうそういう経験、いろんなことができると思います。英語で言うと、design, when you think of design, you think of an aesthetic practice, but design at KMD actually is to find The problem solving Problem-solving. methodology. It's more about design as problem solving, not as an aesthetic practice. So, Yeah. ありがとうございまはい、す。ありがとうございます。OK、清水さん。はい。Hi everyone, I'm Reiko、皆さんこんにちは、清水と申します。私は2018年卒業したので、皆さんより少し上だと思いますので、当時は、エンボディとメディアに、所属していまして、で、基本的に研究の内容はちょうど、VR 元年って呼ばれている年なので、バーチャルリアリティをベースに、身体性がどうyour body behavior how your body behavior changed inside a VR the virtual reality space で、少し、これが、後ほど授業の話なんですけどで、バックグラウンドとして、a little bit special、I grew up in Hong Kong and studied in UK そうですね結構18年間ずっと海外に暮らしていましてで、イギリスにいた時は、建築を学んでいてなんで建築バックグラウンドの人が、日本に戻ってメディアデザインを学ぶっていうとすごく建築自体がすごくどんどん、いわゆる、分野が広げていわゆる、建築家ももっとデザインを学ばないといわゆる新しいことが起きれないかなと思ってでその時にちょうど KMD の、資料を拝見してでそこで、ケオメディアデザインに、入学することを決めましたで、今は今年、2023年に、自分でデザインスタジオを設立しましてで、仕事の内容は、アップサイクリングのデザインをしていますで、Yeah, this is all my works. We upcycle the materials from food waste, like avocado skins, avocado seeds, and then we cobble with Japanese traditional craftsmanship companies to make some new innovational and sustainable products with them. そうですね。で、これが今の仕事の内容なんですね。ありがとうございます。Okay, so let's go to some questions from me. Also, 後ろに立ってる人が座っても全然大丈夫だよ。もう楽にして。Okay, so みんなにお聞きしたいのは、今のキャリア、今の仕事、KMD で一番役に立つこと、役に立てることは何でしょうか？英語でも日本語でも両方お願いします。I'm asking what is the best piece of knowledge or training that they got at KMD that they use in their career and their current job? 誰からいきますか？いいよ。ですね、一つ言えるなと思ってるのはKMD ってバックグラウンドが本当に同級生とか先輩とか後輩のバックグラウンドがめちゃくちゃ広いんですね。音大行ってましたとか美大行ってましたとか工学しかやってませんでした高校生からみたいなそういう人たちもいてでそういう人たちといっぱい話してるとどんどん知識の幅が広がっていくしデザインで問題解決するための糸口をつかむみたいなお話されてましたけどなんかその角度とかいろんな角度から解決策を練ることができるみたいなそういうところはKMD に行って割と培われたところなのかなっていうふうに思ってます。英語をお願いします。One of the interesting things at KMD is that the backgrounds of your peers are very, very diverse. So, as Matthew was saying, design is a methodology of solving problems. And to solve these problems, if you talk to a lot of your peers, you will get backgrounds like some people will be in a fine arts background, some people will have an engineering background, some are business oriented. Maybe there's musicians like him, and so if you look at those backgrounds, there's a lot of
solutions. You can think of many types of solutions for one single problem, and I think that's one of the very best things that you can experience at this university. What do you call it? Postgrad program. Graduate school. Yeah, graduate school. Yeah. And Reiko, what do you think? メソドロジーに関してすごくKMD にいるときに一番今、私を卒業してもう6年くらい経ってるんですけど、一番役に立ってるところがリサーチスキル、いわゆる自発的に何かを それこそ課題が世の中いろんな課題があって目の前に課題があるのにじゃあどう解決していくっていうそこのメソドロジーはそこで2年間ですごく学べたなと思いまして、課題が分かっても結論はたくさんあるんですけど正解はないと思うので、皆さんはその2年間を時間の限りの中にいかに自分が、興味もあるしで自分の能力ができる範囲を探しに行くっていう、2年間かなと思いました。English. Okay. Well, I think like the methodology, I can say the research skill is most, how to say, I learned a lot in KMD in the 2 years. It's because like there are so many I mean like the social questions and a lot of like problems in the world, but we only have 2 years to we can't solve all problems, and our power, our skills is limited. But we need to find how to solve the problems, and this is all we need. We learned in the 2 years. Yeah. I think. Yeah, and did you find? I find a lot of students find that very jarring because at the beginning it's all about brainstorming and ideation, and then but to graduate you need to have a thesis, and a thesis is very regimented in terms of like the way you have to conduct research, and some students really get lost with that, but I'm really happy to hear that for you that was a positive thing. So, yeah. Chendi, what's the thing you took away from? I think in my case, I haven't got the experience of industry before I joined KMD. So this is already. But that's interesting. You can continue on an academic path, right? Yes. So the very good thing that I learned at KMD is that when I join my company right now, which is Rakuten Group, after I graduate from KMD, I thought I would feel lost because there's a gap between academia and industry. But because I learned so much at KMD, like critical thinking and communication, so I didn't feel that gap at all when I joined industry. So I think that's the biggest thing I learned. Awesome. Yeah, それも大きいポイント。彼女の言うのはもう彼女結構学術的なもう方向なんだけど、もう博士もやったし、だからあんまり業界の経験がちょっと今まで浅いんですけれども、KMD がもうそういうもう共同研究とかいろんな会社もやってるので、そういう経験が両方ともやりながらもう結構そんなに差が感じないということで結構面白いと思います。浅田さんは、出てるかこのマイクがなんか音が落とした。僕はですね、一番役に立ったなって思うのはやはりKMD に入ってからまずリアルプロジェクトっていうのに入るんですけれども、そこでやっぱり自分のまず課題を見つけて、社会にはどんな課題があるのかっていっぱいあると思うんですけれども、自分の興味のある課題を見つけて仮説を立てて、そこに解決しに行く方法を考えて、でそれに必要なものを自分で作って、それをこう検証するための場所を自分でこう探してきて、で人を連れてきてこう検証するっていう一連の流れをですね、大学院の間に研究というか勉強ができたのがすごく良かったなと思います。今、僕もスタートアップ企業でいろいろな事業をやっているんですけれども、やはり KMD で学んだリサーチの流れと全く同じような流れでこう物事を組み立てていくことが多いので、その点はすごく今でも力になっております。その力になっていることは英語でちょっとだけ説明できますか？
Okay. So in research in KMD, we have to do the finding the problem, and we make the hypothesis, and we find the people, and we find the place for the POC, and we do the social implement, and so I studied the すべての流れをall process for the business. So it's very important for me. Yeah. Okay. ありがとうございます。そう、これからね、もっと集中したいのは、みんな卒業してからもうKMD に入ってから KMD が技術とデザインとポリシーが交差しているところで良い未来を作りましょうというもう概念でもう作った学校なんですけれども、これからなんか AI の革命で技術も中国も技術のことが日本でそんなに重要じゃなくなる時代に入ってて、これからもう環境問題も考えるともうバイオデザインとかサーキュラーデザインとかもうちょっと力入れないといけない時代に入ってるんですよね。そういうことに関してみんなの意見をもう聞きたいんですよね。So what I just said is in the short time that even these students graduated from KMD, the focus of KMD has always been a mission to explore the intersection of design, technology, and policy to create a better future. But the technology part, it's in terms of like the Japanese context, is very much about things, right? But we need to start thinking about the circular economy, biodesign, and a lot of environmental problems. And it's really been a sea change. And I want to know what everyone's opinion is on that change and how it's affecting your approach to technology and business. And maybe we should start with Reiko. Okay. そうですね、自分が今デザイナーとして、5年くらいデザインの仕事をしていまして KMD 卒業した最初の3年間は、総合の広告代理店に入ってでクリエイティブディレクターとして結構いろんな、CM 含めていろんな広告を作ってきたんですけど、その働いている中に、実際に自分が世の中にどういうことが役立てるって多分みんな 3,4 年くらい働くと絶対その課題にぶつかると思うので、そこで、改めてクリエイティブとかデザインがどのようにソーシャルにインパクトが起きれるって考えて、で私がたどり着いたのが、マテリアルデザインのところで、マテリアルに関してすごく今、自分が今作ってる先ほど少し写真が出てきたんですけど、アシスタントこの素材とかがいわゆるavocado, the skin of the avocado, and then it's all like biodegradable. 多分、生分解性が今世の中みんな一度だけ聞いたことあると思うんですけど、プラスチック以外にどんな素材ができるとかで、なんでこういうものを作るってすると、私は別にバックグラウンドでそういうことを作ったわけじゃなくて、KMD の中に先ほども少し話していてリサーチのスキルをすごく学んで、なので実際にどんな分野に入っても新しいことを挑戦するときにすごく自分でリサーチして課題を解決してコラボレーションの、クライアントを探しに行くっていうところがすごくここの2年間学べられると、あと本質は変わらないんじゃないかなと思っていて、新しいそれが、エンバイロメントにいいことなのかでテクノロジーの分野なのか、そこは全部、本質的には全部一緒じゃないかなと思いました。So I will translate what I did say. So this is the materials our studio work now. So we upcycle the waste of this is seaweed and then some avocado skin and then like the seeds. So why we did this? Because we think because whenever I work in an advertising company, I think what we should do to help the world and the society. Actually, advertising is very powerful, but we ask a lot of influencers take very like
very ironic, like the photos, and they ask a lot of like etchers. But what actually is the authentic one is actually we live in the world, and we need as a people, we should like have responsibility of the society, and that's why I start this like company. So, yeah, it's very interesting. In Japan, there's this mythology that the Japanese are very good at recycling and being one with the environment, but it's really a mythology. Japan exports a good portion of its solid waste to Malaysia, and Malaysia often just dumps it in the ocean and doesn't process it. And the Japanese consciousness of their impact globally is actually, I think it's a little bit lower than other countries. So I think it's really important, the kind of work that you're doing. なんか日本はもう環境に優しい国とみんな思い込んでるんですけれども、実はそうでもないんですよね。なんかゴミは輸出したり、マイクロプラスティック問題に関してもう結構もうそんなにもう白じゃないんですからね。でもこういう関心を持って仕事するのはすごくもう偉いと思いますね。これからね。浅田さんはどう思いますか？はい、僕も仕事で、スマートホームとかスマートビルディングっていうののシステムを開発してまして、建築業界とか不動産業界もネットゼロとかっていうのはすごく今テーマになっています。具体的にはその排出するエネルギーの量と、作るエネルギーの量をゼロにしようっていうようなことだと思うんですけれども、それってなんか結構皆さん注目しがちなのがなんかマテリアルとかもそうですけれども、例えば太陽光発電でいっぱいエネルギーをこう作ろうとか、そういうことに目が向きがちなんですけれども、僕は結構どうやって賢く使う、今あるリソースを賢く使うのかというところが非常に重要であると思っています。例えば使わない時に切るとか、すごく簡単なことですけれども、そういう積み重ねをどんどんしていくことによって、少しずつ改善していって、それが全国の何百万何千万世帯で行われていくと、トータルですごく日本がエコになるっていうようなことがあると思いますので、そういうところテクノロジーとでまず、手段としてテクノロジーを使って僕は解決をしてるんですけれども、その前にまずはどうやったら賢く使えるんだろう、どうやったらこうエネルギーの消費量を抑えられるんだろうっていうところを考えてデザインをしてからいろいろなものを作っていくっていうことをしています。でそのような考え方はもちろんKMD でも学びましたし、これからどんどん重要になってくるので、皆さんの研究テーマにも取り入れて勉強していってほしいなと思います。ポイントが考え方ですよね。みんな誤解しないでください。KMD は素材科学のラボとかないんです。もうサービスデザインとか問題の解決とかね、もうそんなに科学の大学院じゃないんですよね。みんなが誤解しないように。ご注意くださいね。So what I just said is like he said that the way of thinking and approaching is very important. So I don't want anyone to get the misconception that KMD has a chemistry program or material science lab. We don't. It's all about the thinking and the approach, the entrepreneurial approaches and solutions. So that's really what KMD is about. It's not a chemical science school. そうですね。僕はたまたまスマートホームっていう技術を今勉強してビジネスをしてるんですけれども、マテリアルをやってる人もいるし、そうです。でそれみんな KMD でなんて言えばいいでしょう、そのアプローチの方法を勉強して、それを自分のやることに取り入れているっていうことになります。だからもう素材科学、マテリアルサイエンスラボは使おうと思ってたら、もう誰か紹介して探してやるしかないんですけどね。もう方法はあるんですけどね。うちのプロジェクトがもうサーキュラーデザインですから、そのマテリアルサイエンスプロジェクトが結構多いんですけどね。なんとなくできるんですけどね。So let's see. We had some opinions, but I also want to take questions. And if there are there should be questions, right? Does anyone have questions? Okay, great. 質問するマイクはどうすればいいですか？もう前に来ていただく。OK。
前に来てもらう。前に来た方がいいですよ。ごめんなさい。If you want to have a question, we're going to make everyone come and be on camera. ハードル高いです。こんにちは。こんにちは。学部4年生には経済学を学んでいる木山匠と申します。本日はありがとうございます。ちょっと起業されている方が何名かいらっしゃって、そのことについてお伺いしたいんですけど、僕も一応今の段階で社会に対して課題意識を持ってて、でやりたい方法、こうやって解決したいみたいなのがあって、それを KMD でやりたいなと思って今来てるんですけど、その一緒にやるメンバーがなんかそのトラスタブルっていうか、その信頼できるメンバーをどうやって見つけるかとか、そこをまずメンバーを KMD で見つけられたかどうかもわからないんですけど、それがちょっと悩みというか怖いなって思うところではあって、そこをどうされたかお伺いしたいです。難しい。So he's asking, he's year 4, 4年生ですか? Of economics major, and he's thinking about KMD, and he has a question specifically for the graduates who are doing entrepreneurship in their own businesses, and wants to know, he's really worried about finding people to work with that you can actually trust, and that's his question about what is their approach or their idea about that. So. 日本語でいいです。はい、僕はたまたますごく最初にいいメンバーに巡り会えてできていたんですけれども、ただなんて言えばいいでしょう、僕の場合はKMD の1期生である浅田和則って僕の父がいてですね、でたまたま一緒にちょっとできたっていうのはあるんですけれども、基本的にその誰とやるかっていうのは僕もすごく重要だと思ってます。なのでKMD でプロジェクトをやる中できっといろんな人とのサポートとかを受けながら一緒にやっていくと思うので、その時にビジョンをたくさん2人で共有したり3人で共有したりして、その中で一緒にやりたいなって思う人とやってみるのがいいんじゃないかなと思います。すいません、ちょっとありきたりな答えになってしまう。そう、僕ちょっとねイレギュラーだった。はい、私の場合はちょっと違う感じで、結構卒業だって6年ぶりに起業したので、KMD のメンバーじゃあ、全員一緒にじゃあ今の仕事をしてるっていうと、実は一緒にしてないんですけど、でもサポーターとして実は KMD、昔一緒にプロジェクトを参加してた人たちがすごくサポーティブで、なぜなら結構みんな働いていろんなスキルが身につけて、例えばアカウンティングができる人とか法律すごく詳しい人とか実はいて仕事で、そこで今、起業した時にそのメンバーたちがもう一度、連絡をして、で皆さんやっぱ一緒に勉強して自分がどういう人なのか一番分かっているので、そこでいろんなアドバイスをくれたり、なのですごくサポーティブで、いろんな、私はすごくなんか KMD の2年間入ってよかったなと思っていて、あと実際2年間にプロジェクトが決まるまでにパイプラインっていう、プログラム今もあるかどうか分かんないんですけど、でその時に実は、結構プログラムによってチームメンバーが変わったりしているので、なのできっと自分となんか共感できる人に巡り会えるんじゃないかなとは思っていますね。そこに関して皆さんどうですか？いいですかね。同じ意見なんですけれども、ちょっと逆に質問したいのが、僕も逆に質問したい、はい、ひどい目に遭いましたか？そっちまあでもちょっと似たようなとこかもしれないですけど、信頼できるメンバーっていう風にが見つかるのが不安だっていう時に、どういう点で信頼ができないのかなっていうのが、なんかもしかしたらお金奪われてしまうかもしれないとか、アイディアを取られて他の人とやられてしまうかもしれない、そういう裏切りに遭うみたいな、そういう不安からの信頼っていう、どういう点での信頼を僕自身が、スタートアップを1回やったんですけど、その時にメンバーがどんどん変わっていって、それは本当にだから信頼できない事件みたいなのもあったりもしたし、あとは普通に方向性の違いで、分かれていったりで、新しいメンバーが入ってきたりすることもあって、割とその
会社っていうふうに考えると、最初のスタートアップのメンバーは固定というか、割とコミュニティ的には所属するような感じで固定のものなのかなっていうイメージがちょっとあって、で KMD で、何か起業するってなると、最初からその会社を組んでやるというよりは、同じようなビジョンを持った人となんとなく一緒にやり始めて、会社作るなら作るみたいな感じになると思うんですけど、僕は逆に言っていいですか？ Also, the conversation here is about trust. He's saying that if the conversation is that if you're starting your own business, how do you find people you can trust? And I think that as a research topic, trust is something that's become very much more important because, for example, if you go back to Japan like 10, 20 years ago, you would go out drinking with someone and you would build trust and you would get to know the person before you did business, right? And then now, because of COVID, people have, especially Japanese people, and the reason I understand your problem is they don't have the social structure for ascertaining trust anymore. So how do you find and build trust in a post-COVID world, like where social skills are now weaker, right? And I think that, I don't think we can answer that for you, but I think that should be your research topic, especially because it's, you know, okay, so 今日本語でね、10年前も COVID の前でも信頼もうみんな飲みに行ったりとか、なんかそのような社交的な付き合いでその信頼性があるかどうか、それがもう結構方法があったわけですよね。今コロナの後でもう若い人もお酒そんなに飲まないし、社会が変わってきたんですよね。その日本人、特に日本人がその信頼問題があなただけじゃないんですよ。本当にすごく分かりにくくなってるんですよね。それがもう研究テーマとしてトピックとして非常に面白いと思います。ね、僕らも答えられないんだよね。なんかアイデアあるんですか？こっちから逆質問しただけで、全然質問に答えられてない状態になってしまってるんで、ちょっと玲子さんの話とちょっと被ってしまうかもしれないんですけど、もしですね大学院に入ったとしたら、これから研究どうやって論文書けばいいんだ、研究進められないとか頭抱えてる人が周りにいっぱいいるんですよ。自分も頭抱えるし、いろんな問題がいっぱい起きて、みんなで助け合いながらやっていくんですよ。で夜中までなんかプロジェクトルームとかでお酒飲みながらみんなでどうしようねとかいう時間とかも生まれてくるんで、そのマシュー先生が言ってた飲み会で信頼醸成を行ってたけどコロナが来てからそういうのが減ってしまったよねみたいな、そういうものもあるんですけど、おそらく今後もし入学されたとして、生活していく中でやっぱりそういう深く話し合う時間っていうのはこれから生まれていくと思うので、もしかしたらその中でこっちの浅田が言ってたのと同じことになっちゃうかもしれないですけど、同じような志を持つ人と巡り合うっていう機会は他のところよりは高いかもしれないです。はい、っていう答えにならない答えなんですけれども、いや、はい、なんとなく自分が心配しすぎてたのかなっていうのをちょっと聞いてて思いました。割と関係性は流動的になってもいいのかなとも思って。でももう一つ言っていいですか？はい、実は失敗してもいいし、それが東京の人が失敗するのは怖がるんですよね。喧嘩になったらもう話し続けられないんですけど、それも変わらないといけないと思う、変わるべきと思うんですよね。僕も起業3回やって3回失敗したんですよ。いろんなもう信頼問題でお金盗まれたりとか、もうそういうもうだからもう入ったらもう長く話せるんですけど、でもそれがやっぱり陽気でやりたいことをもう集中して、もうそれでも本当に力入れるだけでなんとなくうまくいくだろうと思った方がいいと思いますね。ね。そうです。ありがとうございます。いえ、とんでもない。Any other some questions? I know you have a question. Come, get the mic. 指名制。また質問しろ。Okay, so hello. I'm going to be joining. You need to put the mic. Oh, yeah. Yeah.
No, Yeah. No, Keep why I going. was pulling a little Yeah. bit. Yeah. So I'll be joining KMD in the September batch, like now. So I had a question about how you went through selecting your real projects, and then how did you select your research theme? So is it something which you put a lot of work in, and you had like multiple options, or like how did you go through the process of selecting and actually doing? No, let's get Chendi to answer. Okay, thank you for the question. I think the first year when you joined KMD was, so in KMD when you first entered KMD, there is a crash course. I think it still exists, Yeah, right? nothing's changed. So, yes. Yeah, so crash course is the chance where you can actually know your professor. So in my case, I really kind of think about, are we connected to each other or not? Like, is it the professor that I can easily talk to? So I chose Professor Matthew in my master's years. Yeah, and then for research, as long as you develop your thinking at KMD, you met with so many people from many backgrounds, I think your research topic will kind of change, and that's actually normal, and that's actually really good, because in KMD, you know, you kind of want to do everything basically. Like, you try this project, you try that project, and you see other people's projects like, cool, oh, I want to make that things too. So yeah, I mean, it's gonna grow as long as you also grow yourself in KMD. And you have a chance to change real project after the first semester. Like, if you find that you made a bad choice, you can change. Yes. Yeah. And also, I was curious about one thing, that in the start they said that the September programs are a little different from the April ones. So is it similar structure, or do you go through a different process? Totally, exactly same. same structure, but it's English or Japanese. Just language It's just different. linguistic. So, and personally, I think that that's a bad thing. I think everyone should be a September start, international standard, but I'm only the professor. I'm not the dean. So, yeah, so there could be more interaction between the Japanese batch and the English batch. I don't like saying Japanese batch, means the September batch and the April batch, but it's, yeah. I was curious about that, because that's the first time I've seen something like that in the design program. Yeah, it's Because- very strange. Yeah, I am actually a designer. Like, I'm from design background itself. So my in my previous course for the undergraduate level, the teachers were involved in in the students' project to an extent where it's almost a team project. So how is that in Oh, KMD? great question. And this is not KMD. This is graduate school. Very common misconception. You do not study or learn from your professors at graduate school. You are going to teach me. You have to do the research. We are only there when you need us. So that's a really good point. Yeah. ありがとうございます。 Thank you. そう、なんか簡単に日本語にすると、リアルプロジェクトに関するの質問で、どういうふうに選べるのか、チェンディが言ってたのは、クラッシュコースとかいろんな先生にあって、もう本当に話しやすいと思うか、研究目的にフィットがいいところに入って、でもあなたの研究も論文に近づくと、その研究テーマが変わるのは当たり前だから、それがちょっと変える必要あったら、1回だけリアルプロジェクトが変える可能性もあるんですよね。それと、もう結構オープンですから、他の先生が副査になったりとか、他のサブスーパーバイザーにも大丈夫ですからね。結構柔軟性はあるといえば柔軟性はあるんですよね。Let's have some more questions. はい、どうぞ。出てくる。結構質問出てくる。 Okay, thank you all for your talk. I am a first year PhD student from Waseda University, but I study social science. Before the talk, I thought media design is just about AI and media, but I learned a lot from you, and thank you very much for that. My question is especially for Chandi-san, because I noticed that the three of your colleagues or your friends are Japanese, but I think you are Indonesian, right? Yes. So I also noticed that you spent in KMD
5 years and a half, and I also noticed that you made PhD in 3 years and a half because I'm still struggling to get my proposal within 1 year. So I want to know how you made it, and I also noticed that you joined Rakuten Group, right? Yes. Yeah. So I want to know about that, and also for Well, the we should break it up. That's a lot of questions. yeah. Okay. Thanks, Professor. Okay, so the first one. Hold the mic. Oh yeah, sure. No, in the microphone. You have to Okay, hold. okay, Yeah. okay. Yeah. So your first question is about how can I make it my PhD in 3.5 years? Yeah, that's right. Oh yeah. Wow, that's a good question. Of course, I did my PhD during Corona situation. It was my first year, and it's so taihendatta, shojiki. Yeah, but you know, in KMD, you just your professor encourage you to do everything by yourself. So everything is totally depends on you, your yaruki. 自分のやる気がすごくなんか it's really determining how you can graduate or not, basically. So I just managed my time, and at that time I also did part-time jobs, job hunting, everything at the same time. So yeah, but I made it. Yeah. Well, I could tell you the proposal part of the PhD, if you're putting more time into that, your PhD might be done by the time you're done. Yes. So like the proposal is, it's very different than a master's degree. The proposal is a thesis in itself. So Yeah. And I the wouldn't most worry about yeah, it. and the most difficult one is the proposal defense itself. That's the most difficult, yeah. Not the final defense. Yeah. Yes. Okay, thank you very much. Yeah. Can I have some more questions? Yeah, you can. Also, I just want to say Chendi is amazing. She started as one of my students and did not speak a word of Japanese, and now she's fairly bilingual. Yeah. So, Yeah. It's quite impressive for me. Yeah. Yeah. 日本の会社に働いているからしょうがないと思います。はい。Yes. Okay, I also like other projects like Blue Light, and maybe after our talk, can I see the project of avocado in person? Yeah, Sure, sure. yeah, that's my last question. Okay, thank you, Professor. Oh, thank you. Thank you. Okay. Let's have some more questions. Anyone else? I'm assuming there's got to be some more questions. Did you have a question? Yeah, sure. Hello. Should I go with English? English is fine. No one here speaks Chinese. Yep. So I will be joining. Oh, yeah. I will be joining KMD this month, and I have just one question. It's simple, but because the reason I come to KMD is because I like how Japanese people think. So I'm curious if we have the chance to collaborate and communicate with, because I'm the September batch, and if we have the chance to communicate and collaborate with the April batch students. And I am the only non-Asian professor. Everyone's Japanese. Right. Yeah. But I'm talking about the students, peer, because if we collaborate, then we will be having more conflict and having more thoughts. I think that's something, I'm going to be honest with you, that really needs to improve. I think that you'll have more opportunities to work with the Japanese students the next semester when they enter in April. Oh, yeah. I think your first semester you're going to be fairly isolated with the international students. And some of the students that start in September are Japanese. Like they went to the international schools and they just want to do the program in Japanese. But you probably will have one semester where it's kind of difficult other than the real project to interact with Japanese students. But then once you enter next year, April batch, then they come in, then you're going to be their senpai, so then you'll help with crash course, and then you'll be able to interact more with the Japanese students. Yeah. Guys, how did you feel about that, the interaction between September and April batch? I really think it needs to improve. What do you guys think? In my research, he supported a lot for my research, and but he's September semester and April semester. But なんて言えばいいんだろう。めっちゃ仲いい。Yeah, very big good friends. So you can make the friends
なんだ every student you have a possibility. So yeah. Yeah, also same with what Futa said. In KMD we have project room, so I'm also from September batch, but I know Taka. Yeah, Well, even Taka's though also September. but it's different year, and he's Japanese, right? So I got a lot of Japanese friends too. That's how I improve my Japanese. Yeah, in project room. Enrico, what do you feel? May I ask which project you are going to or you're thinking about? On my on the survey, I think I put down Credo, embodied, and I think hacking room. Yeah. So yeah, but I don't know, because as the time goes by, I might change my mind. That's what. Yeah. Because depends on the project, your research place change. For example, Embod Media, I'm not sure we had our research in Shibuya lab or some place. So it doesn't matter your semester. You do your research together, and then some of my Japanese friends, they can't speak English, so they ask me to translate, or they try to write program and they speak in program language. I didn't understand. Yeah. It depends on the project, and you try to be active to find friends. Yeah. Well, that's also, I think, in every school, the students they can group in linguistically. We have groups of Chinese students that only talk in Chinese, and Japanese students that only speak Japanese. So, but it's a very flexible program. It's very easy to meet everybody. Thank you. Yeah, that's really glad to hear. Yeah. And yep. Can I add to that? Yeah, of course. So as Matthew was saying, your first semester you'll be swarmed with a lot of assignments, and that will be closed in your own batch. Okay. I think that's what he means by it's going to be hard to mingle with the other batch students. Right. But after that, you will have a lot of free time because you'll have to do your own research. And on a side note, there will be a lot of extracurricular projects at every real project. With other companies, there'll be ongoing projects everywhere. So if you join one of those, you will be matched up with the people in the project, and it doesn't matter which batch you're in. So maybe you'll get to mingle with the other batch there. And also, the school is in Japan. Right. And you'll meet a lot of Japanese people. Yeah. Glad to hear. Thank you very much. Yeah. 実は日本ですからね。もう仕方なく日本人に触れ合おう。でも面白い質問だと思うけど、みんな聞きたいのは学生の中では50何%が外人。52% of the students are foreign. But a lot of them take the Japanese program because the Chinese students often pass the N1 exam and they do the September batch. So it's there's a lot of, it's a nice mix of people. So, yeah. いいえ、とんでもないです。Okay, we have 7 more minutes for questions from anybody. Just ask anything. Do you have a question, Matthew? Well, my questions are, one of the questions I like to bring up, I don't think we have enough time, is I mentioned before how when the school started, it was very much about making, right? And that's very much about Japanese culture, the mo shokunin no kokoro desu yo ne. And then, but the new world, the new age, is really about thinking. So how do you feel? Do you think Japan is changing fast enough? It's really hard. So I'm currently working in a consulting company, and I face a lot of This is why clients. I'm asking you. Yeah, I face a lot of clients, of a considerably large company, and how they're systemed
it's really hard to change every little single rule inside the corporate world. So I think there's a stigma that it's really hard to change how things roll in Japan. But it is gradually changing. Like as you said, environmental issues. The government is pressing against all the companies to work on some ESG, environmentally friendly project, and which kind of changes the company's value itself. So there are, minor changes happening. There's like seedlings of change, but it's not, growing fast enough. But yeah, we'll just have to, drive through that. So then let me modify the question for Chendi and Reiko. One of the other problems in Japan is gender balance. How do you feel about Japan and the improvements or lack of improvements in gender balance as an entrepreneur or as part of the innovation economy? 今聞いてるのはジェンダーバランスのことに関してそれがもう進化してるか止まってるのかどう思ってるのかそういう質問に今してるんですよね。じゃあ私先にします。自分は6年ぐらい広告代理店とかクリエイティブ業界で働いていたのですごく一番なんていう女性として働いてすごくワークライフバランス良くも悪くもすごくワークがほぼ 100% だったのでそれだけどすごく仕事が楽しくって自分は結構満足してたんですね。あんまりなんかすごく企業に関してなんか悪いとは思ってなかったんですけどでもコロナがすごく一つのきっかけになって時間の空きがあると自分が実際に本当何がやりたいっていう考える時間が増えていったんですね。でそこでじゃあ自分が結構研究してた時ももう少し、ソーシャル的のそのソリューションを解決したいとかあとそこで6年間、できたその経験が実際にじゃあ自分で1回ゼロからやってみようと思ってでそれを見ついて今年、起業したんですけど、エンジョイブの特に女性が、起業するとすごくいろんなハードルがあると思うんですけどでもそのハードルと同時に今サポートもすごく多くて、そこがすごく、自分がどう考えてどうチャレンジしていってでそのリスクをどう取っていくことがすごくそのマネジメントしていくのがすごく一人の人間としてすごい成長できるんじゃないかなと思いました。簡単に英語で短く。Well, I think it depends on how you choose the risk and the challenge. As a female entrepreneur, most people think it's very hard or you need to take your work and your life balance. But actually, it depends on the time management and then how you think challenge is important and then how you take the risk and I think whenever you want to challenge there are risks and then you need to think a lot and then to try and then to test. I think there is no right answers but for me I think I grow a lot whenever I start a new challenge. Yeah. Chendi, what are your thoughts on gender balance? Yeah, in corporation world, especially in my company, the top people, they are mostly men. Only one woman there. But inside my team, my boss really kind of treat me as a balance between men and women. But of course, I think that's very Japanese way, right? Like the top CEO were mostly are men. So yeah, it's kind of hard to change. But it's going to have to change too. It has to be changed. Yes, I agree. Okay. Well, I think on that note, I think we covered a lot of topics. I wanted to cover AI, but we didn't. 時間ないよね。時間がないね。はい。We could have that in another conversation about AI another time. Okay, everybody, 本当にありがとうございます。Thank you very much for coming. Thank you for the questions, and feel free to just talk to any of the students or professors that you see. ありがとうございます。
Oh, and thank you for the